үтүө күҥҥэ, үөрүҥ үтүө сонуҥҥа, үөрүҥ өрүү маннык үлэ-үөрэх үөһүгэр сылдьарга үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо. Эһиги Саха национальнай көтөр компания саҥа күн биэритин көрөҕүт, оттон бу сарсыарда үөрэ-көтө эһиэхэ кэллибит ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн алтынньы 30 күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ. Бүгүн Арассыыйаҕа политическай репрессияҕа түбэспит дьону ахтар, саныыр күн. Ону таһынан байыаннай муора флота төрүттэммит күнэ, маны таһынан инженер-механик итиэннэ тренер идэлээх дьон идэлээх бырааһынньыктара. Онон дьэ бу эйгэлэргэ үлэлии-хамсыы сылдьар оннуттан сыһыаннаах дьону бу түһэ биһиги ааппытыттан итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бары эмиэ биһиги курдук үөрэ-көтө уһуктубут буолуохтааххыт диэн биһиги ис сүрэхпититтэн эрэнэбит. Оттон бүгүҥҥүттэн сыарҕаннан сырыы саҕаланар. От мас тиэллэр, халыҥ хаар түстэҕинэ сылгыга үчүгэй кыһын буолар диэн билгэлииллэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдах эбитэ буолла, ону билигин биһиги эһиэхэ иһитиннэриэхпит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 19 кыраадыс тымныы, күнүһүн 8-4 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр сүрбэ 1 12, күнүһүн 8-4, соҕуруу улуустарга 8-6, күнүһүн 2 1 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 10-8, күнүһүн 5-2, Өлүөн алын тардыытынан 11 аҕыс, күнүһүн аҕыс, 6 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга буһарсыарда 15 кыраадыс тымныы, күнүһүн 4 кыраадыс тымныы, 4 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Халыма Нигер улуустарыгар сүүрбэ 10, күнүһүн 18, 8 кыраадыс тымныйыа. Дьааҥыга буһарсыарда 25 16, күнүс 21 14, хотугулуу арҕаа улуустарга 16 13, күнүһүн 18 14 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 9 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Киин куоракка бүгүн күнүс 8-6 градус тымныйыа. Ити курдук үгүс улуустарга билигин эмиэ сылаас халлаан турар диэбит. Саҥа уһуктубут көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эҕэрдэ. Онтон эһиги хассыардаҕытын хайдах саҕалыгытый? Хассыарда төһө үлэҕитигэр, үөрэххитигэр бараргытыгар чэпчэкитик тураҕытый? Будильниктанаҕыт дуу эбэтэр бээҕит биологическай бириэмэҕитинэн тураҕыт дуу диэн эһигиттэн ыйытыахпытын баҕарабыт уонна Онно баҕар хорохтор турар даҕаны хэрээккэлииллэрэ буолуо, ким эрэ хаама барара буолуо, баҕар ким эрэ нэһиилэ дьэ Оронто тураат даҕаны үлэтигэр тиэтэйэрэ буолуо дии. Оннук онон эһиги бээҕит санааларгытын быһассыар да киһи хайдах уһуктуохтааҕын уонна бээҕит хайдах уһуктаргытын суруйан ыытаргытын кэтэһэбит. Нүөмэрбит 8 914 279 22 62 онон эһиги сонуннаргытын кэтэһэ күүтэ хаалабыт. Билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуохха. Саха сирэ информационнай биэрии сырдаҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Республика правительствотын өйөбүлүнэн бүгүн Кыайыы биэһэн сыла спорт дыбарыһыгар Саха Промэкспо 2019 диэн икки күннээх регионнар икки ардыларынааҕы анал тохсус быыстапка үлэтин саҕалыыр. Манна ньиэп уонна газ баайдаах сирдэри чинчийиини уонна туһаныыны, скважиналары, турбалары тутууну билиһиннэриэхтэрэ, сири хаһар оборудованиелары итиэннэ саҥа технологиялары сүрэхтиэхтэрэ. Былырыын буолбут быыстапка сүүстэн тахса кыттааччыны түмпүтэ. Дойду президенэ Уһук Илин уокурукка устудьуоннар этэрээттэрэ кыттыылаах ыытыллар национальнай бырайыак итиннэ судаарыстыбаннай программалар иитинэн олоххо киириэхтээх тутуу испиэһэктэрин быһаарарга сорудахтаата. Онуоха правительство, тустаах уокурукка киирэр регионнар былаастара уонна Россиятааҕы устудьуоннар этэрээттэрэ бу сорудаҕы кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүгэр диэри толоруохтаахтар. Маны тэҥэ президент ахсынньы бастакы күнүгэр диэри Уһук Илиҥҥэ ыччат ортотугар судаарыстыбаннай салалтаҕа кадрдары көрдүүргэ анаммыт Госпрофи РФ бырайыагы үлэлэтиигэ көмөлөһөргө сорудахтаата. Дьокуускайга «Розовая ленточка» диэн акция ыытыллар. Бу тэрээһин сүрүн соруга түөс искэҥин эрдэттэн быһаарыы буолар. Ол иитинэн медцентр маммологическай киинигэр аһаҕас аан күннэрэ саҕаланна. Дьахталларга анал специалист сүбэ-ама биэрэр итиннэ УЗИ оҥороллор. Эрдэттэн диагностикаланыы, ыарыыны сэрэтии биир көрүҥэ, оттон тустаах акцияны номнуо сэттис сылын ыыталлар. Бу кэм устатын тухары балтараа тыһыынча дьахтар көрдөрүүнү ааста. Ити түмүгэр сыллата быраастар түөс искэҥин 2-3 дьахтарга булаллара бэлиэтэммит. Ол барас дисгормональный ыарыылары булабыт, мастопатиялаах дьахталлар, кисталаах, фиброаденомалаах, внутрипротоковый папилломалаах эти доброкачественный ыарыылар дьэннэр. Оны ол дьахталлартан улахан аңара патологиялаах буолаллар уонна именно улахан узловой образованиялаах дьахталлар түөстэригэр бар буоллаҕына, ол ону уже в последующем на дневной стационар эпэрээссийэҕэ уже ылан эпэрээссийэлиибит. Үөһээ Бүлүү улууһун Васильевтар, Майтахоновтар дьиэ кэргэн сыл бастыҥ ыала Бүтүн Россиятааҕы куонкуруска Дьиэ кэргэн үтүө үгэһин салҕааччы диэн анал аакка тигистэ. Бу үрдүк ситиһиилэринэн кинилэри бүгүн Кремльгэ чиэстиэхтэрэ. Майтахоновтар, Васильевтар төрүт үгэһи дьаһыдьар, холобур буолар дьиэ кэргэн кинилэр Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо оскуолатын тэрийбиттэрэ. Итиэннэ сүрүн тирэҕинэн дьиэ кэргэн эһэтэ, аҕата, республика культуратын туйгуна Михаил Майтахонов оҥорбут педагогическай программата ааттанар. Кини үгүс ахсааннаах саха уус-уран айымньытын мунньан хаалларбыт киһи буолар. Бүгүн Россияҕа политическай репрессияҕа түбэспиттэри ахтан-санан ааһар күн. Дойду нэһилиэнньэтин репрессия тумнубатаҕа. Онон хаан тохтуулаах түгэннэр история летопиһыгар үйэлэргэ хаалыахтара. Сүүһүнэн тыһыынча киһи ыар иэстэһиигэ түбэһэн өлөрүллүбүтэ, лааҕырдарга, ссылкаларга барбыта. Репрессияҕа түбэспит дьон аймаҕа, чугас дьоно эмиэ эмсэҕэлээбитэ. Онон алтынньы отутус күнэ ол ыар сыллар содулларын өйгө-санааҕа хаалларар соруктаах бигэргэммитэ. Емельян Ярославскай аатынан история уонна хотугу норуоттар культураларын түмэлигэр Бүлүү куората төрүттэммитэ 385 сылыгар аналлаах Бүлүү сирэ-уота диэн быыстапка арылынна. Маны тэҥэ бу быыстапка биллэр политическай деятель Степан Аржаков төрөөбүтэ 120 сылыгар туһуланна. Түмэлгэ Марк Жирков, Гаврил Чиряев тутта сылдьыбыт маллара, кэппит көстүүмнэрэ, норуот суруйааччыта Иван Гоголев кындыл чымадаана, нооҕор бизон төбөтүгэр тиийэ сэдэх экспонаттар турдулар. Маны барытын Бүлүүтээҕи Петр Староватов аатынан этнографическай түмэлтэн аҕаллылар. Быыстапка лоп курдук биир ый үлэлиэ. Санаттахха, Бүлүү, Уһук Илин кырдьаҕас куораттарыттан биирдэстэрэ, куораты 1632 сыллаахха нуучча хаһаактара төрүттээбиттэрэ. Эдэр ыччакка билигин туһалаах буолуо дии саныыбын, потому что оройуон историятын биллэххинэ, билэр буоллаххына, бэйэҥ оройуоҥҥун сөбүлүүр, таптыыр, кини интэриэһигэр үлэлиир-хамсыыр буолуохтааххын. Үс хоһооно баар дии. Патриотизм бэйэҥ балаҕаҥҥыттан, бэйэҥ бороккуттан, бэйэҥ тиэргэҥҥиттэн саҕаланар диэн. Бу чаастааҕы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүн диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ манна иһитиннэриилэр кэлэллэр. Ол курдук сарсыарда эһиги тэһэ чэпчэкитик тураҕытый уонна күҥҥүтүн хайдах саҕалыгытый диэн манна ыйытыыларга хоруйдар кэлэллэр. Саҥа күнүнэн Гея Алексей мин тураат даҕаны сылаас уу иһэбин. Онтон дьиэм ис-тас үлэтэ саҕаланар, 5 чааска турабын диэбит Уйбаан дойду Намтан ыытар. Салгыы манна илдьиттэр бааллар. Мин будильникка наадыйбаппын сарсыарда аайы сэттэ чааска чиккэс гынан уһуктан турабын. Уол оҕото буллаам дии диэн манна илдьиттэрин ыыталлар. Мин номнуо эһиги бу үлэлии кэлиэххит иннинэ хотоммуттан киирдим Геялаах Алексей эҕэрдэ диэн ыыталлар. Наһаа үчүгэй. Дьэ бу курдук илдьиттэргитин эһиги WhatsApp-пыт нүөмэрбитигэр ыыта олоруҥ. Биһиэт быыс арытары булларбытааҕын иһитиннэриэхпит буоллар дии. Оннук. Ото билигин олоҥхоһут Прокопий Дрихинскай Бэдьээлэ Дьырбына Дьырылытта олоҥхотунан режиссер Матрена Корнилова туруорбут испиктээгин кэннэ Санкт-Петербург куоракка ыытылла турар аан дойдутааҕы тыйаатыр олимпиадатын программатын дириэктэрэ Алексей Платонов уонна дьэ көрөөччүлэр санааларын эһиэхэ тиэрдэбит. Дорогие друзья, я от лица Театральной Олимпиады хочу сказать несколько важных слов, потому что сегодня для нас это действительно особенный и очень важный вечер. И дело не только в том, что мы сегодня увидели, и вчера, увидели, как из сохранения ядра, зерна традиции может прорастать по-настоящему великолепное, великое и очень живое искусство. А, дело в том, что, и это важно, мне кажется, сказать, этот спектакль создан режиссером Матрёной Корниловой, которая ушла из жизни в феврале э, этого года. Очень жаль, что она сегодня не с нами и не видит того заслуженного успеха, который получил Якутский театр здесь, на петербургской сцене. Давайте поаплодируем и ей тоже. И от лица театральной олимпиады, от лица всех петербургских зрителей и от всего Петербурга хочу сказать всего два простых якутских слова «Улахан Махтал». Большое спасибо! Меня зовут Галина Алексеевна, заслуженный работник культуры России. Огромное спасибо, низкий поклон. Мы увидели чудо, мы увидели сказку, мы увидели высокий профессионализм. Вы нам подарили удивительные эмоции и ощущения. От всех, посмотрите, зал ликует. Огромное вам спасибо. Меня зовут Лемешева Валентина Ивановна. Я уроженка Республики Саха-Якутия. Каждый раз, когда приезжают наши замечательные артисты, наши великолепные мастера, просто с таким удовольствием всегда прихожу на все спектакли. И сегодня в очередной раз я получила огромное удовольствие, почувствовала свою родную землю, еще раз окунулась в великолепный мир якутской культуры. Спасибо огромное нашим землякам. И, пожалуйста, добро пожаловать в Петербург. Мы всегда очень рады вас видеть. Спасибо. Мне все очень сильно понравилось. Вот. В общем, я очень рад, что не потратил свое время зря. Вот. В общем, спасибо, спасибо актерам за такую прекрасную игру. Дьэ курдук Санкт-Петербурга аан дойдутааҕы театр олимпиадата билигин сэргэхтик ыытылла турар. Онуоха дьэ бу сарсыарда бу олимпиадаҕа дьэ баран ситиһиилээхтик кыттыбыт ыалдьыттардаахпыт. Олоҥхо театрын артыыстара Дыбына Дьырылыатта оруолун толорбут Лена Аленова уонна Тойон Дьулуут оруолун толорбут Павел Колесов ыалдьыттылар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Оттон эһиги сарсыарда хайдах тураҕытый? Төһө чэпчэкитик тураҕыт үлэҕитигэр бараргытыгар? Ыал ийэтэ дьиэ кэргэннээх киһи быһыытынан биллэн турар олох эрдэ турабын. Аха. Онтон эн? Миэхэ араас хайдах талбыт утуйбуттан, киһи хаска утуйарбыттан. Билигин холобура бу перелеттаттан иҥин чаһым ыһыллан баран сылдьар. Арый уларыйан сылдьар. Сөп оттон темабытыгар киирэрэй буоллахха дьэ бу улахан аан дойдутааҕы олимпиадаҕа ыһыгыттан кэлбиккэ дьэ бу туһунан сиһилии көрөөччүлэргэ кэпсииргитигэр туох олимпиадата буолла? Бу аан дойдутааҕы театральнай олимпиада. Бастатан туран, биһиэхэҕэ бу артыыстарга сүрдээҕин улахан суолталаах олимпиада буолар. Спортсменнарга Олимпийские игры диэн бар дии. Ол курдук биһиэхэ артыыстарга эмиэ ити Олимпийскай оонньуулары кытары тэҥнээх буолар. Аха. Уонна бу аан дойдутааҕы театральнай олимпиада уопсайынан Оннук улахан режиссердар бэйэлэрэ тэрийбит олимпиадалара буолар. Аан дойдуттан барытыттан Роберт Уилсон диэн, Теодорос Терзополос диэн, Юрий Любимов бу биһи Россиябытыгар эмиэ улахан сабыдыал, улахан эмиэ биллэр режиссер. Бу хас да дойдуттан бу режиссердар тэрийэннэр бу аан дойдутааҕы бу театр театрдарыгар билигин ханнык сүүрээн билигин хайдах бу театр эйгэтэ хайдах буола турарын көрөөрүлэр уонна бу аан дойдуттан бастыҥтан бастыҥ испиктээкиллэри бу ыҥыран тураннар тэрийэллэр. Быйыл Ити туһунан биһи билигин кылгас тохтобул кэнниттэн сиһилии кэпсэтиэхпит. Билигин рекламаҕа тохтубут. Санаторий «Сибиряк» на берегу Обского моря в Бердске предлагает индивидуальные путевки, отдых и лечение – все включено, бесплатный трансфер. Подробности и условия по телефону 8 800 301 1401. Красота и уют вашему дому. Хоум Мебель Песчаная 10 720 606. В магазине «Морозко» скидки до 6 тысяч рублей. С пары. Унты «Морозко» согреют вас в суровой якутской зимой. «Морозко» – качество, проверенное временем. Единственный магазин в торговом центре «Вавилон». «Морозко» – сказка наяву. Күн мааны Сахабыт сирин олохтоохторо кыстык кыһыммытын көрсө сэтинньи ый түөрт күнүгэр Сэргэлээх уоттара культура киинигэр киэһэ сэттэ чаастан Саҥа хаар бэлэҕэ диэн бырааһынньыктааҕы ырыа-тойук көр-күлүү биэчэригэр ыҥырабыт. Сэтинньи ый түөрт күнэ Сэргэлээх уоттара сэттэ чаастан. У вас в 2019 году родился или усыновлен первый ребенок? Обратитесь в «Мои документы» и получите дополнительное единовременное пособие 33 812 рублей. Чэрэ кэпсэтиибитин салгыахха дии. Үбүлүйдээх буолла да? Быйылгы Олимпиада юбилейнай буолар. Үбүлүйдээх хүрбэ бэһис сыла. Биһиги сүрдээҕин диэн долгуйбуппут диэн бу биһиги былырыын былырыын этиги Кыһыл көмүс мааска фестивальга бу Россия бастыҥ испиктээкиллэригэр ахсааннарыгар киирбиппит. Ол онно биһигини Кыһыл көмүс мааскаҕа дьүүллүүр сүбэ көрөн баран бу театральнай олимпиадаҕа национальнай театрдар театрдартан бу бастыҥ театр быһыытынан Олоҥхо театрын ыҥырбыттарыттан олуһун диэн үөрбүппүт. Уонна бу Санкт-Петербург куоракка Литейный театр на Литейном диэн ол онно биһиги бу Дьырбына Дьырылыаттабытын икки күнү хупту тобус толору залга зрителлэрбитигэр оонньоотубут. Павел кэпсээр хайдах хыналаатылар? Хайда оонньоотулар? Оттон бу хака иһигэр оонньооһун уонна нучча дьонугар оонньоон тус-туспа уратылаах буолар эбит. Аны манна бэйэҥ дьоҥҥор тылы өйдүү дьоҥҥо быдан кииримтиэ кииримтиэ бэйэҕэр чэпчэки буолар кинилэртэн били күлэллэрэ оценкалыыллар эҥин барыта эйиэхэ обратная связь курдук кэлэр артыыска онтон анараа да уучумп Эбиллэр эрэ билээбэттэр. Хайдах оонньуу биллэр эбитэ буолла. Ол бартын ырайгынан хараххынан бартын тиэрдиэхтээх буоллаҕа дии. Хас буолан тиэһэртигитий? Уу, чод чодор чодонтон тахта Администратордыын, руководящийдыын, артыыс. Хайдах көрүс, опсана хайдах ыналаатылар? Холобур, эһиги туруорбут испиктээхтиин кэнниттэн иһин бир кэпсэтиилэр, ырытыһыылар баар буолуохтаахтар туох диэтилэри? Онтон бу бу Олимпиада Олимпиаданы бу халайар Полтунов диэн дии. Таххан биһиэхэ наһаа үчүгэй биһирэбил тылын эппитэ. Уонна биһи спектакльбит режиссера Матрена Владимировна Корнилова кини хомойуох иһин биһиги кэккэбитигэр билигин хоп. Ол эрэн бу биһи кини спектаклэ бу Санкт-Петербург куоракка тиийэн сүрдээҕин диэн бу биһигини омуктар кытары кэлэн көрбүттэрэ кытайдар эгин дөлбө һөхпүттэр этэ бу Россияҕа бу маннык Россия диэн нууччалар эрэ диэн дии ону бу хахалар уонна бу маннык национальнай маннык олоҥхо диэн баар эбит дуу диэннэр дөлбө һөхпүттэр этэ театрдаахтар уонна адьаххайын диэн олох астыммыттар аҕам. Уонна түмүктүүр ыйыты Павелга берен кэбиһим ол курдук дьэ ити спорт өттүтүгэр олимпиаданы биһиги билэбит дьэ тахханнар тустан дужа боксалаан дужа кинилэр кыайар эпохта холобур бу театралларга олимпиада хайдах ааһар эбити хотору-хотору маннык испиктээктэри көрдөрөллөр ду хайдах ту Туох диэххэ Күрэххэ майгынныыр дуһуох ту хайдаҕый? Аты бэйэбит тустаах үлэбитин толоробут. Биллэн турар, долгуйуу күүстээх. Үрдээх улахан репетициялар бөҕөтө буолбуттара. Аны Аан дойдуттан критик бөҕө. Аан дойдуттан хүрбэттэн тахха спектакль көһүннэ. Көрдөрөрүнэ да. Сөп маннык үтүө сырда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт, уонна маннык ситиһиилэр кэлэ турдуннар, оннотон чахчы даҕаны дьэ бу улахан олимпиада өссө биирдэ биһи санатыахпыт этэ Санкт-Петербургка буоллабыт да дии. Маннык оттон ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Күндү көрөөччүлэр биһи биэриибитин салгыы ыытабыт ол курдук бу ый ахсыс күнүгэр Саха сирин авиацията 94 сылын бэлиэтээтэ. 94 сыл анараа түгэр Туймаада хочотун үрдүгэр үрдүтүнэн дьэ бастакы көтөр аал күрээн тахсыбыта. Сиһилии Аня Васильева кэпсиир. Александр оҕо сылдьан улааттаҕына летчик буолар баҕалааҕа. Ол ыра санаа арааһа оччотооҕу оҕолор барыларын баҕата буолуо. Ол эрээри летчик буолар дьылҕа Сашаҕа кырдьык тосхойбута. Мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан республика комсомолун бастакы секретарыттан Николай Соломовтан Николай Соломов илиититтэн грамота ылбытым. Ол мин олох инники олохпор летчик идэтин таларбар улахан суолталаах. Саша Заболоцкай 1974 сыллаахха оскуола кэнниттэн 17 саастааҕар Саратов уобалаһыгар Краснокутскай летнай училищетыгар үөрэнэ барбыт. Александр үөрэҕин 1977 сыллаахха ситиһиилээхтик бүтэрэн кэлбит. Уонна бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри Маҕан аэропордугар иккис пилоттан саҕалаан хамандыырга диэри уонна сэрэхтээх көтүү инспекторынан үлэлээбит. Летчик Александр Заблоцкай Хабаровскай, Красноярскай оннооҕор Украина сириттэн үгүс элбэх Ан-2 самолеттары Саха сиригэр тиэйэн аҕалбытын бэлиэтээн аһарабыт. Кини ааҕарынан уопсайа аһаҕас халлааҥҥа 7400 чаас этэҥҥэ биир да саахала суох көппүт. Бу летчик киһиэхэ үрдүк дьол буоллаҕа. Мин киэн туттабын бииргэ үлэлээбит табаарыстарбынан Осипов Иван Александрович, Васильев Михаил Егорович, Негенбилэ Иван Ефимович авиация ветераннара. Александр Заблоцкай бэйэтин талан ылбыт идэтинэн ситиһиилээхтик үлэлээн республика авиацията сайдарыгар улахан кылаатын киллэрсибитэ. Үлэлиир сылларын тухары бэйэтин үлэтин уопутун элбэх эдэр пилоттарга үөрэппитэ. Билигин Александр Михайлович үс оҕо тапталлаах аҕата түөрт сиэн эһээтэ буолар. Төһө да бочуоттаах сынньалаҥҥа олордор, күн бүгүҥҥэ диэри олоххо активнай позициятын сүтэрбэт. Саҥа күҥҥэ анаан Аня Васильева, Дьокуускай куорат. Күндү көрөөччүлэр бүгүн сэргэх сэрэдэ буоларын курдук Бичик национальнай кинигэ кыһата саҥа таһаарыыларын билиһиннэрэр. Бүгүн биһиэхэ бу туһунан билиһиннэрэ кэллэ кинигэ кыһатын эрэдээктэрэ Харчана Семенова үтүө сарсыарданна. Харчана үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданнан кинигэ оҕоттор. Бүгүн эһиэхэ Семен Андреевич Ноҕородов аатынан Бичик национальнай кинигэ кыһатыттан бу 2 сылга оҕону һыртыкка кэрэҕэ угуйар сыаллаах соруктаах истиҥ бэлэх уонна мип-минньигэс туһалаах бэлэх диэн анал наборбутун билиһиннэрэ кэллим. Ол курдук бу Россия киэҥ киэлитигэр киэҥник биллибит бу Джойка фабрика үүт астан уонна шоколадтан бэлэмнээбит минньигэс бэйэлээх кэмпиэттэриттэн эһиги талаҥҥыт уонна бу оҕону сырдыкка кэрэҕэ угуйар Бичик национальнай кинигэ кыһата оҥорон таһаарар кинигэлэрин талан ылаҥҥыт эһиги сэтинньи ый уон күнүгэр дылы уруттаан атылаһыыны эбэтэр предпродажаны оҥордохпутуна уонна бүөһүн бырыһанын төлүүр буолахтына маннык курдук хараҥаҕа тыгыан сөптөөх оонньуурдары хас бэлэх ахсын угуохпут. Уонна оттон биллэрин курдук Бичик национальнай кинигэ кыһата сүрдээх элбэх оҕону сырдыкка кэрэҕэ угуйар сыаллаах кинигэлэри бэчээттаан таһаарар. Ол курдук бу немец улуу омуга Бимбельбух диэн кинигэни оҥорон таһаарбытыттан бу биһиги саха тылынан аан бастаан ойуу кинигэни оҥорон таһаардыбыт. Ол курдук үрүҥ тунах ыһыах диэн туһунан хадаанньалардаах кинигэлэргэ эһиги оҕолоргут болҕомтотун уонна дьоҕурун сайыннарар кыахтаах буолуоххут диэммит этэбит. Оннуттан бу кинигэ авторынан Наталья Винокурова буолар. Бу биһиги саха омук саргытын салайбыт үрүҥ тунах ыһыахпыт тула иһиэргэ-туомҥа итэҕэлгэ туһааннаах ойуу кинигэ буолар. Ону таһынан биһиги национальнай кинигэ кыһабыт саха норуотун суруйааччыларыгар уонна поэттарыгар олоҕуран сүрдээх элбэх үгүс сиэрэйини оҥорон таһаарар. Ол курдук биһиги народнай поэт Семен Данилов хоһоонноругар, оҕолорго анаабыт хоһоонноругар олоҕураммыт Дьэдьэн саҕа дьиэ диэн Наталья Надежда Николаева ойууларынан бичиктэринэн оҥоһуллубут сүрдээх үчүгэй ойуу дьарҕа туохтаах быһыылаах таһаалаах үрдээх үчүгэй кинигэ бэлэмнэнэн таҕыста. Ол курдук бу кинигэҕэ эһиги оҕолоргут өйүнэн-санаатынан уонна төрөөбүт төрүт тылбыт сүөгэйин сүмэтин билэригэр үрдээх үчүгэйкээн туһалаах кинигэ буолуо диэммит эрэнэбит. Оннуттан бу биһиги национальнай кинигэ кыһабыт тоотук диэн үрдээх үчүгэй саҥа символларна, ону эһиги бу тоотукпутун онно-манна көрөр эбит буоларгыт атыылаһан диэн ыҥырыахпыт баарабыт. Ол курдук бу тоотукпут биһиги наборбутугар маннык кинигэ открытка курдук киирдэ. Ол курдук бу тоотук хастардаттан киэһээҥҥи дылы мүччүргэннээх сырыыларын үс тылынан билэригэр уонна оҕо өйгө тутар дьоҕурун сайыннарыгар үрдээх. туһалаах буола диэн этэбит. Хаарчаана иһитиннэриҥ иһин эйиэхэ махтанабын чахчы даҕаны бичик кинигэ кыһата дьэ араас дьэргээн кинигэлэри, араас оонньуурдары эһиэхэ анаан бэлэмниир. Күндү көрөөччүлэртэ биэриибит салҕанан барар. Ол курдук быйыл дьэ Орто Халыма улууһун Березовка нэһилиэгэ төрүттэммитэ 65 сылын туолбута. Дьэ бу туһунан биһиэхэ бу түһэ сырда билиһиннэрэ кэпсии санаатын үллэстэ кэллэ. Орто Халыма улууһун Березовка нэһилиэгин биир дойдулаахтарын түмсүүтүн бэрэссэдээтэлэ, филологическай билим хандьыдаата, Хотугулуу-Илин федеральнай университет Хотугу философия, филология институтун тыл уонна культура кафедратын сэбиэдиссэйэ Антонина Афанасьевна Винокурова үтүө сырданна. Үтүө сырданна. Бастатан туран эһигини биһиги истинник эҕэрдэлиибит, дьэ олохтоохтору бу Березовка 65 сылын дьаманан сиэттэрин араас тэрээһин бөҕө буолар буолуохтаах. Оттон быйылгыттан быйыл уопсайынан 2019 сыл Березовкаҕа 65 сылын туолбутунан улахан үөрүү лээх сыл буолар быллаҕа. Дьэ ол иһин быллаҕына март ыйга наһаа үчүгэйдик бэйэлэрэ эмиэ тэринэн үчүгэйдик бырааһынньыктаабыттара. Ол аата быллаҕына быйыл уратыта диэн быллаҕына тугунан бырааһынньыктаабыттара кинилэр бэйэлэрэ роттарынан били туох дииллэрий сахалыы туох диэн буолар рот диэн парадам аха били төрүт устарынан төрүт устарынан аха дьаалланкар уянганкар намыккыр иҥин диэн сөп ону буллаҕына Оннук бэйэлэрин ол уустарынан көрдөрөн буллаҕына ким ким ханнык дьоҕурдааҕынан иҥин диэбит курдук. Дьэ ону үчүгэй баайдык тэрээһин ааспыта. Мин мин буллаҕына бастакы күнүгэр били хойутаан хааламмын иккис күнүгэр эрэ тиийбитим били оскуолаҕа тиийэммин. Усынан оскуолаҕа детсадка иҥин барыта эбээн үчүгэй баайдык үөрэтэллэр. Бэйэлэрин тылларын үгэстэрин дьаһайдьаллар. Ол гынан баран быйыл быйыл буллаҕына саамай үөрүүлээҕэ диэн били туохха хайыллар били бөһүөлэк көһөр саҥа дьиэҕэ көһөллөр Ити били халаантан да? Халаантан хайааннар били Уопсайынан ити переселение диэн туга вопрос турбута ыраатта. Оны это билигин ити баһаарыллыбыта. Аны туран дьэ билигин Сахабыт сирин олохтоохторо Березовка туһунан олох тугу даҕаны билбэт да буолуохтарын сөп дьэ. Бу нэһилиэк туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсииргит эбитэ буоллар. Хас нэһилиэнньэлээҕий, дьонун эргэтин туһунан, тугунан дьарыктаналларый? Березовка диэн буллаҕына, ол 65 сыл анараа өттүгэр олохтоммута диэн ити Березовка Саха сирин уонна Магадан иккирдигэр көһө табаһыттар холбоһоннор түөт рот буоллаҕа дии холбоһоннор ити баһылыктара Булдукин Иван Александрович диэн бэйэтин дьоннорун били убедигынан диэбит курдук дии бөһүөлэккэ олохсуйарга ханаммыттара именно Саха сирин территориятыгар диэн. Онно буллаҕына Орто Халыма салалтата бу манна Дьокуускайга кэлэн баран кинини кытта ол киһи буллаҕа сахалыы да нууччалыы даҕаны билбэт буоллаҕа дии ол переводчиктаах эҥиннээх кэлэннэр үрдээн туруорсан бу бөһүөлэги маннык бөһүөлэги оҥоруохха диэн. Дьигинэн ити Березовка диэн ити нууччалыы аата картаҕа киирбит. Картаҕа киирбит Березовка диэн дьигинэн буллаҕына бэйэтин эбэнни аата ити өрүс аатынан ааттаммыта үһү. Березовка Хо Эйен диэн. Ол аата була түргэн Түрэх, сүүрүктээх. Сүүрүктээх, аха. Орто Халаматтан төһө ырааҕый? Орто Халаматтан буллаҕына Чэ урут биһиги вертолетан түрдэн бес мүнүүтэ айанныыр этибит. Билигин массыынанан чэ түргэтээтэр тоҕус чаһынан Ырааҕа бит. Ырааҕа. Он ато бүгүн биһиэхэ бу бэйт төрүт таҥасын кэлэн олороҕун да. Бу буллаҕына именно березовкалар ньымаларынан тигиллибит таҥас. Туран көрдөрөн. Бу Ол дьэ туох ураты ньымалаахтар эбитий? Кинилэр буллаҕына бу оҕуруоннан хайыыллар. Гынан баран бу Покроя буллаҕына современный бу сиэҕэ эҥин. Камера көрдөрөр. Бу сиэҕэ эҥин современный. Бу бу мантаката буллаҕына күн күн диэн. Оны бу бу булла дигинен камчаткалар бу манна дни недели диэн ааттыылар. Неделя неделя күннэринэн. Күннэринэн диэн. Онтон буллаҕына бу оттон ромбик диэн дьиэ. Оны бу манна кэмиэ бу дьиэлэр. Уопсайынан хас биирдии оһуор бэйэтэ ааттаах. Бу ясалакча диэн, например. Ол аата була таба бile хараҕынан. Харах уопсайынан киһини бile туох курдук, харысхал курдук болар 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 дии. Уонна кэннигэр була обязательно маннык Наһаа үчүгэй. Где-то билигин төрүт оччоон дьарыктарын илдьэ сылдьар дьон буоллахтара дии. Билигин төрүттэрин илдьэ сылдьаллар, ол иһин буоллаҕына хас биирдии Уус бэйэтэ туспа оһуордаах, бичиктээх. Онно буллаҕына саамай интириэһинэй диэн бу фартукка чүөчэ фартугар буллаҕына кини бэйэтин биле дьылҕата ханнык оруот таһыджара ону барыта көстө сылдьара хас оҕолооҕо эҥин диэбит онно бу маны көрдөрүөх баҕарабын бу буллаҕына билигин бу сип-сибиэһэйдик тигиллибит диэбит курдук дии бу мастерица Булдукина Мария Ивановна мин ийэбэр бэлэхтээбитэ мин ийэм булаҕа 15 сааһын туолбута кини был өймөкөөнө бээнэ Березовка кэлэн олохсуйдаҕа дии ону булан бу эмиэ туспа бэйэтэ туохтаах ааттаах ааттаах бу эмиэ харысхал бэлиэтэ бу түөт өттүгэр диэн север Илин арҕаа хоту соҕуруу. Да, да, да. Дьэ, үчүгэй иһитиннэриилэри биллибит. Онон эһигини сөтөгөл дьэ бу юбилейдээх ылгытынан истинник эҕэрдэлиибит. Онон манан сеттэрэн олохтоохтору эмиэ уонна оттон бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги өссө биир кылгас тохтуулга барабыт. Ол кэнтэн көрсүөхпүт. Махтал – это благодарность. Махтал – это любовь и забота. Махтал – это тепло и вкус. Махтал – наше сердце для вас. Твердотопливные котлы длительного горения Липснелли Арктик. Инновационный принцип горения сверху вниз с дозированной подачей воздуха. Выносная зольная секция. Увеличенные дверные проемы. Два режима горения. Липснелли Арктик. Проверено полюсом холода. Хотите безопасно приумножить сбережения? Это легко. В кредитном кооперативе Туймада Займы доход до 12,6% годовых. В два раза выгоднее, чем в банке. Разместите сбережения на выгодных условиях в КПК Туймада Займы. Этинни иккис күнүгэр киэһэ алта чаастан Саха циркатыгар эстрада улустара уонна Саха цирк артыыстара кыттыылаах Ийэҕэ махтал диэн улахан концерткэ ыҥырабыт. Киирии билиэттэринэн көмүс оҥоһуктар оонньонуохтара. МРТ Total Body – это комплексное обследование головы и тела. Находит мельчайшее нарушение или опухоль в организме тогда, когда нет еще никаких симптомов. Нөрүөн-нөргү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо итии-истиҥ эҕэрдэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Онтон студияҕа эниин барбыт ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Дьэ, саҥа күн эмиэ хаҕаланна, бука бары дьэ уһуктан, утуйан турат, билигин чэйдии олорор буолуохтааххыт, сорох дьон номнуо үлэлэригэр баран эрэллэр, онон бүгүҥҥү күҥҥүт былааннаабыккыт хоту барыта астыктык аастын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Онута манна илдьиттэр кэлэллэрин ааҕабыт. Мин саҥа күнэ суох олох турбаппын диэбиттэр. Сарсыарда холбоотум да саҥа күн көстө турар буолар, онон ыытааччыларга эһиэхэ эҕэрдэ диэбиттэр. Эйиэхэ эмиэ махтал. Манчаары Баһылай аатынан спорт национальнай көрүҥнэрин киинин тренердарын тренер күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Кыайыыны хотууну, ситиһиини баҕарабыт дииллэр. Чахчы бүгүн оттон эмиэ тренер күнэ, онон хабыт иригэр быҕардаҕа кыттыһабыт араас тренердэр баар буолуохтаахтар араас көрүҥнэргэ, онон эһиэхэ бука баргытыгар эҕэрдэ. Хэп итини тартылаттан билигин өссө төгүл республика сүрүн сонуннарын болҕойуохха. Саха сирэ информационный биэрии хасырдаҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Республика правительствотын өйөбүлүнэн бүгүн Кыайыы биэһэн сыла спорт дыбарыһыгар Саха Промэкспо 2019 диэн икки күннээх регионнар икки ардыларынааҕы анал тохсус быыстапка үлэтин саҕалыыр. Манна ньиэп уонна газ баайдаах сирдэри чинчийиини уонна туһаныыны, скважиналары, турбалары тутууну билиһиннэриэхтэрэ, сири хаһар оборудованиелары итиэннэ саҥа технологиялары сүрэхтиэхтэрэ. Былырыын буолбут быыстапка сүүстэн тахса кыттааччыны түмпүтэ. Дойду президенэ Уһук Илин уокурукка устудьуоннар этэрээттэрэ кыттыылаах ыытыллар национальнай бырайыак итиннэ судаарыстыбаннай программалар иитинэн олоххо киириэхтээх тутуу испиэһэктэрин быһаарарга сорудахтаата. Онуоха правительство, тустаах уокурукка киирэр регионнар былаастара уонна Россиятааҕы устудьуоннар этэрээттэрэ бу сорудаҕы кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүгэр диэри. толоруохтаахтар. Маны тэҥэ президент ахсынньы бастакы күнүгэр диэри Уһук Илиҥҥэ ыччат ортотугар судаарыстыбаннай салалтаҕа кадрдары көрдүүргэ анаммыт Госпрофи РФ бырайыагы үлэлэтиигэ көмөлөһөргө сорудахтаата. Дьокуускайга «Розовая ленточка» диэн акция ыытыллар. Бу тэрээһин сүрүн соруга түөс искэҥин эрдэттэн быһаарыы буолар. Ол иитинэн медцентр маммологическай киинигэр аһаҕас аан күннэрэ саҕаланна. Дьахталларга анал специалист сүбэ-ама биэрэр итиннэ УЗИ оҥороллор. Эрдэттэн диагностикаланыы, ыарыыны сэрэтии биир көрүҥэ, оттон тустаах акцияны номнуо сэттис сылын ыыталлар. Бу кэм устатын тухары балтараа тыһыынча дьахтар көрдөрүүнү ааста. Ити түмүгэр сыллата быраастар түөс искэҥин икки-үс дьахтарга булаллара бэлиэтэммит. Ол барас дисгормональный ыарыылары булабыт, мастопатиялаах дьахталлар, кисталаах, фиброаденомалаах, внутрипротоковый папилломалаах эти доброкачественный ыарыылар дьэннэр. Оны ол дьахталлартан улахан ангара патологиялаах буолаллар уонна именно улахан узловой образованиялаах дьахталлар түөстэригэр бар буоллаҕына, ол ону уже в последующем на дневной стационар эпэрээссийэҕэ уже ылан эпэрээссийэлиибит. Үөһээ Бүлүү улууһун Васильевтар, Майтахоновтар дьиэ кэргэн сыл бастыҥ ыала Бүтүн Россиятааҕы куонкуруска Дьиэ кэргэн үтүө үгэһин салҕааччы диэн анал аакка тигистэ. Бу үрдүк ситиһиилэринэн кинилэри бүгүн Кремльгэ чиэстиэхтэрэ. Майтахоновтар, Васильевтар төрүт үгэһи дьаһыдьар, холобур буолар дьиэ кэргэн кинилэр Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо оскуолатын тэрийбиттэрэ. Итиэннэ сүрүн тирэҕинэн дьиэ кэргэн эһэтэ, аҕата, республика культуратын туйгуна Михаил Майтахонов оҥорбут педагогическай программата ааттанар. Кини үгүс ахсааннаах саха уус-уран айымньытын мунньан хаалларбыт киһи буолар. Бүгүн Россияҕа политическай репрессияҕа түбэспиттэри ахтан-санан ааһар күн. Дойду нэһилиэнньэтин репрессия тумнубатаҕа. Онон хаан тохтуулаах түгэннэр история летопиһыгар үйэлэргэ хаалыахтара. Сүүһүнэн тыһыынча киһи ыар иэстэһиигэ түбэһэн өлөрүллүбүтэ, лааҕырдарга, ссылкаларга барбыта. Репрессияҕа түбэспит дьон аймаҕа, чугас дьоно эмиэ эмсэҕэлээбитэ. Онон алтынньы отутус күнэ ол ыар сыллар содулларын өйгө-санааҕа хаалларар соруктаах бигэргэммитэ. Емельян Ярославскай аатынан история уонна хотугу норуоттар культураларын түмэлигэр Бүлүү куората төрүттэммитэ 385 сылыгар аналлаах Бүлүү сирэ-уота диэн быыстапка арылынна. Маны тэҥэ бу быыстапка биллэр политическай деятель Степан Аржаков төрөөбүтэ 120 сылыгар туһуланна. Түмэлгэ Марк Жирков, Гаврил Чиряев тутта сылдьыбыт маллара, кэппит көстүүмнэрэ, норуот суруйааччыта Иван Гоголев кындыл чымадаана нооҕор бизон төбөтүгэр тиийэ сэдэх экспонаттар турдулар. Маны барытын Бүлүүтээҕи Петр Староватов аатынан этнографическай түмэлтэн аҕаллылар. Быыстапка лоп курдук биир ый үлэлиэ. Санаттахха, Бүлүү, Уһук Илин кырдьаҕас куораттарыттан биирдэстэрэ, куораты 1632 сыллаахха нуучча хаһаактара төрүттээбиттэрэ. Эдэр ыччакка билигин туһалаах буолуо дии саныыбын, потому что оройуон историятын биллэххинэ, билэр буоллаххына, бэйэҥ оройуоҥҥун сөбүлүүр, таптыыр, кини интэриэһигэр үлэлиир-хамсыыр буолуохтааххын. Үс хоһооно баар дии. Патриотизм бэйэҥ балаҕаҥҥыттан, бэйэҥ бороккуттан, бэйэҥ тиэргэҥҥиттэн саҕаланар диэн. Бу чаастааҕы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр биирибит салҕанан барар, онно бу түһэ сырда биһиги де бу искусство уонна олох диэн проект тула кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Арктикатааҕы государственнай култуура уонна урамньы институтун уруһуйга кафедратын уһуйааччыта Надежда Комиссарова уонна институт иккис курсун үөрэнээччилэрэ, устудьуоннара Лилия Ушницкая уонна Вика Иванова үтүө сардана. Үтүө сардана. Ону көрөөччүлэргэ тута этиэхпит этэ, бу урамньы диэн тылтан бука диэн соһуйумаҥ, бу биһиэхэ анал тыл үөрэхтээхтэрэ эппиттэринэн дьэ бу искусство диэн тылбыт сахалыы тылбааһа урамньы буолар. Оннук. Отон онон сеттер ото кэпсэтиибитин хаалыахха олус үчүгэй бу бырайыагы оҥорон таһаарбыккыт. Дьэ чуолаан бу бырайыагы биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатаргыт буолар. Оттон бу бырайыагы биһи Арктикатаан институппутун бу Росмолодежь диэн грантовай конкурска кыайбыта. Ону иилээн-саҕалаан Николаева Наталья Васильевна ыытар. Оттон бу проекпыт аата арт-волонтерство диэн искусство жизнь диэн. Сүрүн соруга тугуй? Оттон сүрүн соруга бу хаастаах кырдьаҕас дьоҥҥо арт-терапия диэн мастер-класстары ыытар буолар. Ол аата арт-терапия диэн мастер-класс диэн тугуй диэн интэриэһиргээбит буолуохтаах. Арт-терапия. Оттон те бахастаах дьоҥҥо именно хастаах дьоҥҥонон буолар. Кинилэри уруһуйдурга үөртэҕит? Кинилэри уруһуйдурга үөрдэбит аха. Боростуойдук этэрэй буоллахха, аҕам саастаах дьон дьэ манна кэлэннэр кинилэр уруһуйдуурга үөрэниэхтэрин сөп. Оттон бу бырайыакка номнуо иккитэ ыытыллыбыта батта дии. Дьэ, кыргыттар маны кэпсээҥ эрэ. Бастакыннан биһиги Алгысчан пансионакка һырыппыппыт. Иннэ кырдьаҕас дьоннордорго вот арт-терапия ыыппыппыт. Суолтата диэн мелкий моториканы сайдарга. Онно көрбүтүм сорох дьоннорго ыарахан баай уруһуйдуурга көнө линияны иин хатаан ыыппаттар. Ону сорох дьоннор хитрейдээн харандаас коробкатын ылан баран тардаһатыллар иин. Ону сорохторго илиилэрин тутан баран көмөлөспүппүт. Соро ну, цветной харандааһынан фон уруһуйдаабыттара, гелевый, онно гелевый ручканан геометрический узору. То сорох дьоннор ыарахан дьэн баран хатаабатахтара. А то сорохтор оннук уруһуйга киирэн баран уже атын теманан уруһуйдаан киирэн барбыттара. Там дьиэни, игин улахан уруһуйдары, түннүгү игин. Ата Лилия, бу манна эһэ ыҥырынан сылдьаҕыт дуу, биитэр бэйэҕит талбыккытынан бараҕыт? Ыҥырынан бэйэбит талбыппытын эмиэ. Иллэрээ күн школа третьего возраста барыһыдьыыппыт. Хайдах эбитий? Эбээлэр, эһээлэр дьиэлэригэр тэһийбэккэ, онно творчествонан хайыыллар, дьарыктаналлар. Онно биһи волонтердар буолан руководительбытын кытта Наталья Николаевналыын барбыппыт. Онно АГИКИга үлэлиир декоративно-прикладное искусство доцена Елена Атласова арт-терапия мастер-классын тэрийбитэ. Онно бастаан биир лиискэ үчүгэй ханааны уруһуйдуубут, уруһуйдаппыппыт. Онно сорохтор хиэннэрин, муораҕа сылдьалларын, оҕо эдэр саастарын иин уруһуйдаабыт этилэр. Онтон куһаҕан санааны уруһуйдуур лиискэ били сис төбө ыарыытын, куһаҕан ардахтаах күнү уруһуйдаабыт этилэр хомолтолоох түгэннэригин. Уонна бүтэһигэр ол куһаҕан санаалаах лииһи барытын хайытан кэбиһэллэр. Онно бараҕаллар. Онон бэйэтэ туспа арт-терапия буолар эбит дии. Надежда оттон билигин көрөөччүлэр көрөн баран аҕам хаастаах дьон бэл третий бу школа третьего возраста сылдьыбыттар, араас сирдэргэ сылдьан хаалаабыттар. Ото биһиэхэ хаһан кэлэллэрэ буолуой, ону хайдах кинилэри ыҥырыахха сөбүй диэн ыйытыылара үскээбит буолуохтаахтар. Бу бырайыак хаһааҥҥа дылы хааланарый? Бу бырайыак декабка дылы буолар. Ахсынньыга. Мана холобура хаастаах дьоно бээлэри түмсэннэр тиэхтэн сөп тэйиэхэ. Это уже барыта былааннаах. Э, былааннанан турар. Ол былааннан тонник проект дальше баран иһэр бэйэтэ. Опсана бу хаастаах дьон итиннэ ити проекка кыттыбыт дьон ханаалара хайда? Ата ханаалара үчүгэй бары үөрэ-көтө дэһигэр бары өссө кэлээрин, өссө элбэх маннык проекттары баҕараллар. Хаастаах дьоҥҥо аналлаах проекттар аҕыйахтар дьоһун. Өссө бу проегынан эһиги гран ылбыккыт диэн истибитим дуу, те сыыһабын дуу? Ол немес атын былырын аны кыра оҕолорго анан гран кайбыппыт былырын. Онон сиэттэрэн ити эбии эбэн иһэҕин. Эбэн иһэбит. Ини улаатыннаран иһэбит. Холобур, атын тематиканан эмиэ оҥоробут холобур. Энники туох былааннар баалларый? Онтон ники проекттарбыт элбээн истиннэр. Холобур, куораппыт сайдыытыгар, республикабыт сайдыытыгар энник элбэх социальнай проекттар элбээтиннэр. Дьоҥҥо күүс-көмө буолалларыгар холобур, инник искусство, культура өттүнэн инник очоҕон хаһа буолат. Чахчы даҕаны олох хайҕабыллаах дьыалаҕа ылсыбыт эбиккит, маладьыастар, диэн атын эһиэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги өссө биир кылгас тохтобулга барыахпыт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Как китайская культурная революция отразилась в далеком Малыкае на судьбе якутской семьи? Смотрите «Страна Поднебесья» в беседе с Мирой Ушкановой Ву. А Лукмас. 30 октября, 18 часов 15 минут. Только с 10 октября по 8 ноября в Государственном цирке. Выставка продажи шуб из норки и мутона «Город Пятигорск». Акция «Меняем старую шубу на новую с доплатой». Новый завоз товара, большой ассортимент, скидки, кредит. Хотите, чтобы ваше мероприятие прошло идеально? Киви Кейтеринг – то, что вам нужно. Банкеты и фуршеты под ключ на любой локации. Полная организация. От оформления до обслуживания. Изысканные блюда, стильная подача, индивидуальный подход, адаптация под формат мероприятия. Возможность создания меню специально для вашего мероприятия. Мы знаем, как сделать стильно, комфортно и вкусно. Киви Кейтеринг. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһаан киирбит аһыыр аскыт иҥэмтиэлээх уонна тотоойу буоллун. Дьоһун дьоммут бука баргытыгар төлөннөөх эҕэрдэ, олус элбэх араас интириэһинэй манна илдьиттэр кэлэллэр. Илдьиттэри ылар эрэ буоллахха, Дьокуускайга Олоҥхо театра хаһан олоҥхо спектакль көрдөрөр эбитэ буолла. Ситиһиилээхтик олоҥхобутун туруорун фестивальга кыттыбыттарынан эҕэрдэлиибит, ситиһиилэри баҕарабыт диэн тириэрдэллэр. Ити ыалдьыттарбытыгар этэллэр эбит. Хассыарданан эһиэхэ бука барыгытыгар эҕэрдэ диэбиттэр. Мин хассыардабын хотонтон саҕалыыбын уонна хайаан даҕаны саҥа күнү көрөбүн. Саҥа күн тоҕо кэнники хойут көстөр буолан хаалла диэн ыйыталлар. Саҥа күн хассыарда 5 чаастан көстөр, ону биһигини олох сүтэрбэккит. Хас сарсыарда аайы эһигинниин биһиги бииргэ буоларга бэлэммит. Ити курдугуттан эһиги илдьиттэргитин эмиэ ыыта тураары. Онно хайа эрэ түгэҥҥэ эһиги биһи биэриибитин көтүтэн кэспит буоллаххытына, эбэтэр хатылаан көрүөххүтүн баар буоллаххытына, Ютубка киирэн көрүөххүтүн сөп. Онно Ютубка туох баар биэрии ыалдьыттар уонна интэриэһинэй сюжеттар барыта баар буолаллар. Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэҕэ халлаан туругун билсиэх. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн сиигирдэн бараммыт тиирэбит фанераҕа. Онтон кыратык имитэ түһэн бараммыт бу маннык туоҕун выкройкатын түһэрэбит. Бастаан кэтэҕин түһэрэбин. Онно кыратык бу төбөтүн өттүттэн ылабыт, киллэрэбит сэр, той хата манан кини кэтэҕэ көппөҕөр буолуохтаах. Онно манна моонньутун булабыт. Бу моонньута кылгас түүлээх. Ол онно онтугата кэтэҕэр хөп түбэһиэхтээх. Онтон ол ол иһин буоллаҕына бу бу выкройкабын уруһуйдаан бараммын баппатын иһин кыратык төкүнүтэн биэрдим. Онно бу манна выточка уруһуйдаатым. Бу өттүгэр бу ортотун булан бараммын бу өттүтүгэр бу уруһуйдаатым. Выкройкабын икки өттүтүгэр маннык утарыта буолар. Бу манан бу иннитэ буолар. Урҕата. Онтон бу наһаа үрэҕитэ киирэр, ол иһин буолана манна кыратык көҕүрэтэбин. Ол онно ол көҕүрэппиппин манна эбэн биэрэбин. Манан киэҥ элбэхтэ ордон хаалар, ол иһин манна ыыран эйхэйэн биэрэбин, эбэн биэрэбин. Түүлээҕи быһарбытыгар быһах ытыы буолуохтаах. Төбөтүн өттүтэ арыы кытаанах оҕус быһарга. Өссө кулгаахтаах бэргэһэ булар мантыкпыт. Детскай. Детскай буолан бүөһүн хэттис размер. Подростковый. Саһыл була биир тириттэн тигиллэрди, онто киис була үс тириттэн тигиллэр. Манна якутяночка. Түүтэ үөһэ көрүөхтээх. Маннык. Умса буолбат маннык. Ол иһин бу выкройканы наар маннык үөһэ тутан суохха наада уруһуйдуурга. Кулгаах выкройката маннык. Кулгааҕын уһун өттүтэ бу өттүтүгэр буолар. Онтон бу биир өттүтэ маннык зеркальнай буолар. Наһаа көптүү сириттэн буолбакка арыый туох оҕус сириттэн мантан иин ылааччы. Маннык иин курдук. Биир өттүтүн Бу түүлээх өттүттэн ылааччыбын, хойуу түүлээх оҕус өттүттэн, онтон ис өттүтүн, иннин, иннин өттүтүн бу тыһыттан ылааччыбын. Кылгас түүтүттэн мантан. Оччоҕуна били кулгаах курдук көстөр. Бу иһинээҕитэ чуут-чуут кыра буолар бу туохпуттан, размерыттан. Оччоҕуна били улахан уһун түүтэ маны хабан кэбиһэр. Дьоно кытыытыгар кытыыта уһун түүлээх буолар аһа. Кэтэҕин кытта холбоһор туохпут сөп. Ону бу маннык көрөбүт, маннык кээмэйдиибит. Бу кэллэ уонна бу. Бу. Төстүөп түбэстэ ону кыратык уһун да буолан ничего кини уунар. Уунан хөп түбэһиэҕэ. Ити курдук эдэр хаһаайкаларга бэрт үчүгэй сүбэни көрдүбүт. Баай уопуттаах түүлээҕи таҥастыыр маастар Варвара Попова күндү түүлээхтэн бэргэһэ быһан көрдөрдө. Онтон сарсын күндү көрөөччүлэр бэргэһэ тигэр кистэлэҥин биһиги көрүөхпүт. Оттон билигин Алексей халлаан туруккар киириэххэ. Эрэ халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 19 градус тымныы, күнүһүн 8, 4 градус тымныйыа. Илин эҥэр 21, 12, күнүһүн 8, 14, соҕуруу улуустарга 8, 6, күнүс 2, 1 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 10, 8, күнүһүн 5, 2, Өлүөнэ алын тардыытынан буһарсыарда 11 аҕыс, күнүһүн аҕыс, 6 градус тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга буһарсыарда 15 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы, 4 градус сылаас буолуоҕа. Халыман-Дьигир улуустарыгар сүүрбэ 10, күнүһүн 18, 8 градус тымныйыа. Дьааҥыга буһарсыарда 25, 16, күнүһүн 21, 14, хотугулуу арҕаа улуустарга 16, 13, күнүһүн 18, 14 градус тымныы. Дьокуускай куоракка буһарса далта чааска 9 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 704 4 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 8, 6 градус тымныйыаҕа. Ити курдук халлааммыт туругун билистибит. Оннуттан бу кэмнэргэ билигин Саха сиригэр ГТО-ҕа бэлэмнэнии бэрт тэрээһиннээхтик ыытыллар. Бу туһунан биһиэхэ билиһиннэри кэллэ Саха сиригэр регионнааҕы методист инструктор Ариян Свинобоев ити сырдана. Ити сырдана. Оны бастатан туран бүгүн тренер күнэ диэн эттибит. Онон эн тренердигин бытта ди? Инструктор оттон тренерди дьытын. Онтон күөх экраны көрөөччүлэргэ тиистин сырда болдун. Оннуттан Николай Николаевич Тарскай атынан Туймаада стадиоҥҥа бу Министерство по физической культуре и спорту сомоҕолоһуу күнүгэр аналлаах тэрээһин оҥорор турабыт ГТО комплексын туттарарга. Онно буоллаҕына сэтинньи ыйбыт маныгы күнүгэр бука барыгытын ГТО норматын кэлэн туттарын диэн ыҥырабыт. Уонна иккис күммүт буоллаҕына ахсыс сэтинньи ый ахсыс күнүгэр буолар. Икки этабынан Тарскай аатынан Николай Картаскай аатынан стадион Туймаада. Оннуттан бука баргытын күүтэбит. Кэлэҥҥит бэйэҕит эккитин хааҥҥытын тургутан көрүөххүтүн сөп. Оннуттан ГТО диэнтэн биһиги Сахабыт сиригэртэн кэлбитэ 5 сыл буолла. Оннуттан кэлэҥҥит бу туохха кэлэҥҥит кыттаргытын ыҥырабын оттон бу Хас саастартан тулуктар таһастар? Аха, бу уон аҕыстартан үһэ, сэттэ уоннартан куһарар, атын Аха, оннуттан кэлэҥҥит бэйэҕитин тургутан көрүн, бу көрөгү курдук бу туохтары алтылаатым, удостоверение уонна знак отличия диэн нуччалыта буолар. Бу кыһыл көмүскэнэһэр. Бу буоллаҕына министр Павел Павлович Колобков, Российская Федерация министрэ илии баттаан ыытар. Ити нормативы бартын толорбут дьоҥҥо. Аха, норматив бу золотой знакка туттарбыт. Алексей барарбыт. Кыһыл көмүскэ туттарбыт дьоннор. Холонон көрүөх Оннуттан бу үрүҥ көмүспүт буоллаҕына маннык буолар. Көрөн күн халлаан күөх. Оннуттан манна бу сереброҕа уонна бронзаҕа туттарбыттар. Бу биһиги министерствобыт бу республика Никита Юрьевич Григорьев Ливатааннаах удостоверениетын лыахатын сэр. Бу маннык значок ылан туох киһиэхэ биэрэр бронза. Бу буллаҕына бэйэҕитин тургутан көрөҕө буоллаҕа дии кэлэҥҥит оннуттан хайдах этим хааным ханнык хастаянияҕа сылдьарын бу уопсай российский стандарт оннуттан кэлэҥҥит бу стандартка эппиэттэһэбин дуо эппиэттэспэппин Аны ханнык хайысхалар бааллар эбитэ буолла? Уопсайынан хас да көрүҥнээх ступеннэр диэн бааллар сөп. Онно буллаҕына туох бастакы ступеҥҥа холобур алта уонна аҕыс саастарыгар тиийэ. Хэп онтон иккис ступеҥҥа буоллаҕына 9-10 саастарыгар диэри. Онтон маннык уже манны баран иһэр саастарынан нормативтаргын ыараан иһэллэр, чэпчээн иһэллэр сорохторго диэ аҕа саастаахтарга холобур биэс көрүҥү туттардахтарына кинилэр золотой знака эппиэттииллэр. Онтон буоллаҕына 6-7 ступени бу биһиги аастыылар дьоннор 9-8 көрүҥү туттарыахтарын сөп. Бронзаҕа бассахпыт Алексей. Кыһыл көмүскэ тиксэр. Кыһыл көмүскэ тиксэрбит. Ата кырдьык бу ГТО диэн готов к труду и обороне диэн былыр хэбиэскэ саҕана тон булгуччулаах этэ буллаа дии барыларыгар. оскуола аһаҕыттан бу нуорманы барытын туттарыахтаахтар этэ. Онтон билигин бу кырдьык ити Сэбиэскэй Союз суох буолтун кэннэ бу кэлин кэлин кэмҥэ дьэ бу иккистээн иккистээн тыын ылан дьэ билигин эмиэ улахан сэҥээрии таҕыста диэххэ сөп буолла ини. Кини хаагытын чэрдигирдэ. Онуттан бу кыракый туох кэпсиэхпин баарыбын анализ. Билигин регистрация уостайынан хака эрин үрдүнэн 104 104 тыһынча 507 киһи регистрацияланан баалыралар сөп. Онтон онтон 36 тыһынча 385 киһитэ кэлэн туттаран бу бээтин холонон көрбүт дьоннор сөп. Онтон буллаҕына бу знакка кыһыл көмүскэ, үрүҥ көмүскэ, бронзовайга эппиэттэспиттэр 8 767 киһи. Осын бу биһиги региоммут үрдүнэн туттаран олороллор. Аны туран маннык ыйытыы үөскүүр. Олох дьарыга суох киһи, холобур, биллэн турар дьарыктаах киһи баран туттарыан сөп буолла. Олох дьарыктамматах, оннооҕор хассыр да хэрээккэлээбэтэх киһи туттарар да. Эһигини хайдах көрөҕүтүй? Куттамакка кэлэҥҥит туттаран көрөн нормалары чэпчэкилэр сөп. Оннуттан биһиэхэ периодтаахпыт, холобур, 2 тыһыынча хүрбэ сылга, холобур, уонна 2 тыһыынча тохсунньу ый маҥнайгы күнүттэн ахсынньы ый 31 күнүгэр диэри бириэмэлээхпит. Холобур, онно кэлэҥҥит, холобур, кэлэр сылга, тохсунньу ыйга кыраты бэлэмнэн баран кэлэҥҥит туттарыаххытын сөп. Бастаан холонон көрөөһүн буолла дии. Онтон биһиги бу нэдиэлэ аайы холобур программа таһар, ый аайы ыйдааҕы программа таһарабыт, холобур, ол онно кэлэҥҥит манан бу биһиги интернет ситимигэр таһарабыт. Осы Ата холобура бу быһа холоон тюрданнаах киһи, эр киһи холобура туу туттарар туттарар. Уопсайа аҕыс көрүҥ туттарар. Туох киирэр? Онно силовой вид бар, уһуну сүүрээһин, кылгаһы сүүрээһин бааллар. Онно тардынар, тардынар. Хаста тардынар? Это только онно интернетте регистрация барар битер, онно бэҕэтигэр көстөн турар. Эти блин соцсетимҥэ бар дии. Ханнык баҕарар киһи регистрацияланар бит. Онно курдук эмиэ регистрация бараҕыт. Уникальный идентификационный номер ылаҕыт. Онтон справкалаах буолта медицинскэй хайан даҕаны эккит-сииҥҥит Үчүгэй дии. Справка надо дии. Справка надо. Кэлэҥҥит заявка толороҕут уонна туттараҕыт уонна бу знакытын ылаҕыт булаали кэлэҥҥит. Аны туран билиҥҥи киһи бириэмэтин наһаа ыаналыыр харыстыыр. Аны тиийдэ тиийээт өөр баай ону хаһан кинилэр туттаралларын кэтэһэн турабын да онно хадыр араас сиринэн баран. Ага, онно испытаниялар именно гибкость кэннэ, например, биир көрүҥ, иккис буллааны маннык тардыныы, ыстаныы, маннык уже он туох Имигэскэ туох киирэр холура? Имигэскэ буллаана туох гимнастическая скамья диэн бар сеп, ол үрдүгэр тураҕыт, уонна онно линейка бар. Аллара түһэн холур 15 сантиметр, 100 сантиметр. Простой бай маннык көрүҥнэр. Холур ман түстүн даҕаны илиигин куһардын даҕаны 10 сантиметр куһардын даҕаны би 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 топутур субемитер. Онно уже золото знак. Мин хатыам Дарьян. Е хасар да хүрәгин көрөбүт. Саха хирэ Кэлэрин Күн көнөн көрөтүбүт Өссө бирде хараты кайың эрэ күндү көрөөччүлэр хаһан тиийэбитий? Сэтинньи манныгы күнүгэр бу мероприятиебыт Николай Николаевич атынан стадион Туймаада манеж өттүнэн кэлэҕит сөп. Онно бастакы күҥҥэ силовой, онтон сэтинньи ахсыс күнүгэр сүүрүү буолар. Сөп арыйан бу түһэ биһиэхэ сылдьыттаабыккар махтанабыт. Онно кырдьык таанаттан бу ГТО-ну республика олохтоохторо тохолуна көрүөхтэрэ диэн бигэ эрэллээхпит. Биһиги Алексейдыын эмиэ мантан эччилэн көрөр инибит уонна баран туттарарга билэммит. Мана биһи биэрибитин түмүктүүбүт, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.